Així, d'aquest abisme ens sortirem, porque hemos aprendido que amar es de valientes y por ello debemos ser conscientes que estamos viviendo la vida no como los muertos que viven en ella, sino como las poetas que le bailan encima. Olsa Urseta. Empiezo mi intervención hoy con este poema de Olsa Urseta, compañera poeta, para reivindicar también, como decían las compañeras, el arte de las mujeres y que el feminismo tiene que ser un movimiento en boca de las mujeres, que en un principio queríamos que hoy me acompañasen algunas compañeras que no han podido venir y por tanto intentaré humildemente traspasar estas ideas. Intentaré hablar un poco de igualdad, de todos los movimientos que van asociados al feminismo y finalmente pues leeré un poema de otra compañera para que el feminismo siga en boca de las mujeres como debe ser. El primer poema que voy a hacer se llama El negro al rojo. Es un poema que habla de la libertad y de la disidencia y lo dedico pues a las mujeres milicianas de la guerra civil. El negro ahoga al rojo, el negro noche al rojo tarde, la negra sangre a la roja carne, el ruido negro de un disparo. Madre, vence al puño rojo libre, el ruido negro de un disparo. Hijo, enmudece al rojo del alba. En el rojo llanto de la guitarra, los rojos sollozos de la vela y la roja risa del mar, oigo un corazón. Negro, guerra. Lazo, nudo en garganta, un largometraje de cine ciego, de sollozos y silencio, recuerdos no vividos, desvividos, sueños de odio y de tierra oscura. Canciones de nostalgia en la víspera de la noche más larga. Hombre de llanto, de humano privado del hegemónico aire y del paradójicamente aún más hegemónico arte, a la sombra del olivo, mi pecho y las heridas supurando bilis. Agujeros negros, 38 horizontes se abren paso entre una roja espalda y un rojo pecho, manchando los blancos impolutos libros de historia, manchando una memoria, manchando este poema. El negro ahoga al rojo, el negro en las pupilas de la muerte al rojo de una pasión, el negro aire de las cunetas al rojo de las poetas. En el siguiente poema quiero hablar de la responsabilidad que tenemos todas de pronunciarnos respecto a aquello que consideramos injusto, pero sin olvidar que hay muchas personas que no se pueden pronunciar y que su mera existencia ya es resistencia. Este poema va dedicado a las más de 1000 mujeres que han sido asesinadas por violencia machista desde 2003 hasta hoy. Solo es hermoso el pájaro cuando muere, destruido por la poesía. Leopoldo María Panero. Alza la copa de sangre que tienes por mano. Siente ese fluido. Siéntelo unido a tu pecho. Siente los gritos desnudos y siente que este mundo no te consiente ser como eres. Alza la copa de sangre que tienes por mano y grita, grita gritos desnudos y viste tus miedos de grito. Y siente la agonía como tuya. Grita por alguien y siente que el grito se vuelve afonía. Y siente también la afonía como tuya. Siente tu garganta como territorio político. Siente tu falta de voz como la sociedad devastada. Siente tu voz, la que te quede, como símbolo de que todo va a mejorar. Y viste tus miedos de grito y grita como si tu voz se convirtiese en luto de golondrina y mírate en el cielo que también se viste de tu alma y grita.
Y entonces siente que el alma también grita y siente que no te disipas, que tu cuerpo no se disipa, no tu cuerpo. Y no grites más, jamás, pero siéntete, grito, sé, grito, viste, grito, lucha, grito, escribe, grito, hasta que el más largo silencio acabe con este, abriendo la puerta al más bello eco jamás escuchado, el eco infinito del grito de una poeta. El siguiente poema y el último poema propio que voy a leer antes de un último de otra compañera es un poema que habla de la igualdad de clase y quiere recordar que el feminismo es un movimiento de las mujeres obreras para las mujeres obreras y que tenemos que tener siempre eso en mente y que no existe ni el feminismo liberal que nos intentan vender ni los hombres podemos ser feministas y solo aliados del feminismo, igual que en cualquier otra lucha, solo las personas afectadas pueden ser las que empoderan o las que abanderan este movimiento. El poema se llama Carta descriptiva de un paisaje que en la nevera crudo hace compañía a un limón seco. 22 de abril de 2021. El sol toca con suavidad la punta de mis dedos que lo hacen sonar como un piano de octubre. Pequeños silencios saben lo que hago en mis ratos libres, entre nota y nota, cuando el pie no toca el suelo ni el cielo y no es de día ni de noche. Un momento sin tiempo, solo la luz que se disipa en el susurro que dura el boqueo de un pez que vuela sobre la barca en la que duermo y en la que pienso en las cuerpas inertes que me rodean. Diagonales blancas cortan el cielo y las nubes observan distantes. Un pararrayos brilla como si cumpliese su función. Es Dios que desde arriba mira los pesares de las gentes que cantan en la plaza. Una paloma quiere suicidarse y espera en el filo de la diagonal a que venga la sangre a buscarla. Los colores se deshacen en la otra punta desteñidos de pensar en lo que les duele. Los árboles acarician el viento y cobijan a las palomas bajo sus ramas que allí ven más lejos la muerte. Bolsas en las manos como los senos de la Pachamama oscilan sobre nuestras cabezas, vacías de aire y llenas de pena y de cáncer. El caminar es llenar el espacio y hacerlo bailando el aire. Moverse es otra cosa. Una cara desfigurada no puede ser una cara, igual que no está vacía una plaza con gente, entendiendo el lumpen como gente y las palomas como algo menos que estas personas. A veces, las bolsas pesan más que dos cuerpos y se llaman sacos y sobran y pesan de más. A veces, las personas marcadas a fuego con el yugo de la pobreza pesan más que dos cuerpos y se llaman lumpen y sobran y pesan de más. Mis pasos marcan un hueco entre mis piernas y entre mis pies que se unen y se separan como un columpio y como la muerte y la vida que vacía me canta canciones al salir expedida de mi boca. Pero no camino, me muevo. Moverse es la caligrafía celestial que abre paso a las monjas con sus velos y sus bastones, sus espadas y sus lanzas. Es la guerra la que se abre paso entre las manos de Jesús de Nazaret que trata de atrapar la arena en la playa de la Barceloneta. Y es el eco que sí camina en esta carta llena de mí, mi verdugo. Muchas gracias. Y ahora para acabar voy a leer un poema de una compañera que se llama Olga Milonga y que pues trata de ser mujer, de ser una persona maltratada y de resistir. Ojalá poder no fuera la palabra que me devolviera a mi cuello entre tus manos, a mi grito mudo de socorro, al escondite de no amor desquiciado. Ojalá poder
no hablara de relaciones abusivas, de alienación y sumisiones forzadas, no hablara de indefensión aprendida, de impotencia, de esclavitud. Ojalá poder no fueran las 5 letras más impregnadas del hedor de la sangre, no fuera el vocablo que sin remedio no recordara una guerra por mantener el miedo. Ojalá poder no fueran los reyes, sultanes, emperadores, dictadores, no fueran los políticos corrompiendo a jueces, no fuera la trampa del ambicioso a costa de la miseria. Ojalá poder no hablara de dinero, no hablara de la iglesia, las armas, la droga, el juego, la trata de personas y todos esos perversos negocios que eligen el destino de inocentes con la suma de alfileres en muñecos de vudú. Ojalá poder no fuera lo que infla las venas hiperdopaminadas de los antidisturbios, no fuera un policía ansiando la ocasión de estrenar su nuevo taser. Ojalá poder hablara de la relación con nosotros mismos, nos recordara el conocimiento, al amor, a querer, a nuestra capacidad. Ojalá poder provocar una lluvia de semillas y que renaciera el mundo. Ojalá poder sumergirnos en la curiosidad de la infancia, ojalá poder visitar el pecado a nuestro antojo, ojalá poder quemar la culpa y que sirviera de combustible para el mañana, dignificar la humildad, invocar a la ternura, vencer a la indiferencia, darle la razón a la duda. Ojalá poder ahuyentar a los buitres de lo vulnerable. Ojalá poder borrar las huellas retorcidas de la opresión. Ojalá poder colonizar el temor de los poderosos. Ojalá poder cambiar el miedo de bando. Ojalá poder, por las desplazadas, las refugiadas, las explotadas, por las locas, las incomprendidas, las marginadas, los animales muertos, las fusiladas, víctimas de la guerra, las violadas, las asesinadas, las olvidadas, por los pueblos oprimidos, por las presas, joder, por las presas. Ojalá poder, ojalá poder. Muchas gracias.